Silakan, Pak Dolar. Dolar memang berbadan kekar. Om Swastiastu. Paling takut sama ular. Pak Juli masih ngasak isit bungutné. Né bawa mik sih. Pedalem bing nganginang bungut, bing ngawanang bungutné. Pak Juli, saya udah bang nomor. Lar, bedikin ngorang bungut. Asénang bunguté. Ya, hobi Dolar makan lawar dan saklar. Akibatnya mulutnya lebar, doyan bertengkar. Perkenalkan, Dolar Maklar, tukang kedeng dokar. Ya, Dolar akan membawakan lagu Tua Pasti Bangko. Jani tiunan tutur makejang anaké sing nawang tutur. Ditu né manutur bisa énggal lakar dadi anak lacur. Disubané lacur dadi tukang jagur. Disubané lacur dadi tukang jagur. Ya, jeg nyagur, Dik. Ya, timpal sana pelih apa jeg nyagur. Lagu téh dadi tukang jagur. Biar pelih, biar sing, pokok pang maan nyagur gitu. Jani tiunan satua makejang anaké suba nawang satua. Dini ditu né manyagur bisa-bisa lakar énggal-énggal tua. Disubané tua pasti lakar bangka. Disubané tua pasti lakar bangka. Sira sané wikan-wikan mangkin. Sané nglarang ané madan Luh Anesti Narayana. Niki sané mangkin sampun wénten bangké batang. Niki sampun amat bangké céléng niki. Niki calon larang niki. Wéh! Tahu kan, Ji? Ini kalau mati nih. Bén, hidup, Bén. Bahkan undagang cang léak sih. Ya, silakan. Ada yang dikomentari. Juri. Salah. Kita tolong gosip dia. Ya. Boleh saya bertanya? Boleh, boleh. Nama siapa? Betara. Nama saya Dolar. Dolar. Namanya Solar. Bukan, Dolar. Oh, Dolar. Bagus sekali. Aktingnya bagus sekali. Iya. Pengalaman selain daripada menyanyi, punya pengalaman apa saja? Punya dikagumi masyarakat saya. Wah, bagus. Saya menjadi pemangku. Pemangku? Ya, tahu pemangku? Pemangku itu apa? Wakil Betara. Pemangku wakil Betara? Iya. Betara itu apa? Tuhan yang Maha Kuasa. Tapi saya dipecat. Jadi pemangku dipecat? Dipecat. Kenapa? Gara-gara sesari. Sesari itu apa? Uang, uang, uang. Oh ya. Ya, ya. Gara-gara uang. Kenapa dipecat? Karena mau mikro. Woi, bungut cai ini ngomong. Kenapa? Kenapa? Karena saya ngambil sesari, mencuri sesari. Jadi saudara pernah jadi mangku, dipecat karena mencuri sesari. Iya, iya. Bagus juga pengalamannya. Silakan, silakan, para juri. Ah, Dolar. Ah, bedik dong, nah. Luung laguné. Kalau yén Dolar di Buléléng, icang muang tongos, alas kauh ngoyong. Ijen tuh. Tuh, alasé teluk terima tuh tongosé cocok. Oh, itu aké ngoyong. Yén orang bojog lubak. Yén orang lubak céléng. Oh, ngisi magending. Aké bagusan sing nemen magending. Wah, Man, yuk, Man. Oh, silakan. Duduk aja. Luungan tegak kami mana? Enggak. Minyep liwat Bedugul. Tunggu di Bedugul. Eh, den bisa, Pak. Jani nemin, akhir nemin. Ya, terima kasih.